Wetin e use im hand take cause? Enu yo bowe si eno. Emi lata unu eh, nothing. Imagine now, you know say they bring money. You use the money now you pay me, but do you comfort? Do you tell me? Na money wey Junior wan bring for you, you wan take cook pepper soup give your wife wey newborn. You wan take cook pepper soup give your wife wey newborn. Baby wey newborn, see it now, dem no pay am. Na me dey use my money dey buy carton of milk for am. You never bring 1 naira come. Only money wey you don bring na 50 euro. If I wan buy milk, 300. If I wan buy milk, 300, I carry, I dey unbox the carton for una present. I buy milk 200 euro, 150, 300. Only money wey Enogie don take support is 50 euro. 50 euro. Before, if children don do something, ikpian, ikpian, ikpian. Na say no, you no dey beat the children again. I no like am. The way you dey maltreat the children, I no like am. I no dey beat am again. If you no follow them, me follow them. Na me dey quarrel, dem dey call police. Na he come let me know say if dem dey quarrel, dem dey call police. This man call police for me four times. He send me draw a prick. And women see a care. He call police four times for me. They come dey advise me say wetin your guy dey do so e no good. But you tell police you know eh. I can't also tell you friend if you quarrel with am say how you dey call police for your wife? How you dey call police for your wife? As I come see am say dey call police for me, my sister. Make police don come say ah this song wey your husband dey call police for am so now me begin dey call for am. Mama, my people. Hey, mama finish me that day. Men ashawo, men igbiagia, men este ye kokpa, men omi ye mure, men omi ye mukegbe, omi ye mu me adia. Ah, men no go dey look each other face say ah, this no be wetin we tell your mama say make your mama talk before. Why your mama come dey talk this kind thing for live video? Im mama humiliate me, but bloggers could not pick because they were thinking it's a prank. People come dey call me say wetin your mother-in-law talk. Like say na me say make e talk am o. They come say ah no wonder, no wonder. Ah wetin your mother-in-law talk for your body? No, ah like say na me say make she talk am like that. I come cover up. Wetin your mama talk? You even call me ashawo, you humiliate me. So tey dey break, although e no get quarrel with im mother. Say why you tell my woman that kind word? Why you tell me ashawo eh? Why you tell well they come but only me when we daughter. Im mama go come be like say opportunity. Im mama take tell me my life history. Wetin you be wetin dey mama mad or mama make na tell opportunity. Ije na wa tu ya kwa live video, but blogger could not, they do not notice. People come dey comment, people say iye dey act o, iye dey act o, iye wa go act o. No, because na wetin e pikin dey tell am. When me and e pikin quarrel one day, e no dey go tell im mama. As e call im mama, e wan tell im mama. E say, "Ije, do you know the reason why me and my woman dey quarrel?" E dey quarrel say I bring money come for you. Na I say me, me. Na im mama come tell me say why me dey behave like this? Me no dey give mama money. Why pikin go bring money come for me? We go dey quarrel. Ehe, aje. When ya Ibizugbe start saga, Ibizugbe come say you collect this money for this person hand for France. Enogie, does you unwe ohin wey ya ven boy di yen bawe? The thing come shock me. Na I say ah, Enogie collect this kind money. I ask her, okay, okwe I go agwana. The matter cause trouble. Na I say ah, Enogie, you know say me no tear for money. You know say I no tear for money. As I give you this money, you get project wey you dey do. You let me know say see money wey you collect o, I wan send am go house. You know say me no be like that. I leave you send that money go house. You come collect this money, Enogie. Ah, me and you come quarrel, you come quarrel. You come, im mama come hear the matter for house. Enogie wan go spoil my head to im mama. He say, "Ije, ya wari go gwe, okami wa mo. Ya wari go gwe, okami wa mo. You go ni re gwe omo ba." Mama your conclude once. Say, "Eri Mejia, me no wan make pikin bring money for me. Why pikin go bring money come for me? Me go dey vex, me go dey cry." Now I say, "Ije, I swear with my life. Ima gwi go where he go gwe on your sunu." All till now, im mama no believe me. Enogie come spoil my head for im mama. When we call im mama for live video that day, the way mama take talk, the kind word wey come out for im mama mouth, now I know say this boy don finish me for im mama. But when people wey notice begin dey call me, I come dey tell them say, "Na me say me ye talk like that o." But when Ije go very oh, na wetin we say make we e talk. Even Na only Igan for yours go. Na only Igan for yours. Na only prison for your go. Even the prison, they no build am for fowl. They no kpai me join you. Ah yes, they go jail me for many years. Thank God say, he say after police carry you comot, if you see the cold pami wey I drink, because I know you regret am for that thing wey I do you. You hit me for where I for do operation. You say no, you not. I say no problem. So as I dey hospital, different different organization, they come dey meet me for there. They come dey try to see my body. I no injure. They come try to see the place where they stitch, where they for do me operation again, whether e affect me. They come see am say I get pain, blood come dey my body again. But thank God they no come later operate me. They bin wan almost operate me for the three times. And they come dey notice say they hit me, they hit me. Wetin happen? Na me come dey lie to them say, ah, I fall, I fall, I fall. Eye dey turn me, I fall. E no beat me o. E no beat me, I fall. I sure, I sure. Now I say yes, I fall. Nothing do me. Baby come dey with me o. For inside that pain o, newborn baby come dey with me o. They come carry Nora and twins, they come carry them comot. The woman wey carry them comot, me and he come dey communicate. The woman always praise me say, "You are a good mother. You know how to take care of children very well. We are not taking the children for you. You are a good mother." As I really come for hospital, they come bring the children. They come bring my children come back. I come for hospital. E never even reach 2 days. Audio, they come dey, they wan grow teeth. Their fever come high. This thing come dey do them diarrhea. They come dey shit, dey shit. Their teeth come dey worry them. Inside the pain, inside everything, I come see call ambulance. We come carry the twins. We come go hospital. I even dey go hospital. I wan leave pikin for Enogie. Enogie say I need to carry am follow body. I need to carry pikin follow body because he no fit take care of am. Now I say, you say I new come for hospital. You hit me, you hit me for where I for born. I go hospital, I go spend 4 days. I come back again, teeth dey worry Audio. No, teeth dey worry Owokan. I need to, and I come even need to, that period, I come over, eh, my brain scatter. I come over stress off. I dey ask myself every day, after the whole big life I live, is this nuisance I end up my life for? Now I say God know why he dey punish you for, because he never give you document, because the God and the spirit of these children know that you are not a good person. You have the purpose of here. I fuck up, oh. Know why I fuck up? I fuck up to take get four children for this kind nuisance. As I wan your born one join, as I born one, as I wan born one join Nora, twins come. Suppose you stay rest. Even when this one come sef, I no expect am. He narrate me, he call people for my head. He say, ah, it will change. If I come born to where I dey go, I no know where I born all of them, make I rest. You know, you are never in one day. If we dey quarrel, record dey we take say, I come send that record, go give my social. He still DM me that they come quick delete am for my phone. Ye Nora, ya better, ya agboa. Ya agboa, etu wuri ebe me. Etu wuri ebe me, ya agboa. Etu wuri ebe me, ya agboa. Of recent now, police come send for us. They come bring letter, say they need us for office. They come send for us. They see they suspect, say that day when they come meet me for ground, e get the way that matter take happen. E no get dey waka up and down. E no call there. If no be neighbor wey come from window sight me say person fall, e no gree get up. This woman need rescue. He say I was pretending say I by, he say I dey pretend say I by fall. Yes. I met you in Germany for 8 years. You don dey Germany for 8 years before I know you. Why they no give you document? Why they no give you paper? Mona ask me how this boy say, You no use money take sign for pikin for me. Make I chop aduru anyhow e be, I stay. Na dem take grant me. Dem grant my aduru. Na me come fight am to take give Nora, to take give these children. Na only this baby you remain. Then you dey vex say me and the children get documents. We dey celebrate. We no give you paper. With your abusive words, for your character, for your behavior, when dem really tell you say, if this woman know the kind person wey you be, even if you don bottle, everything say, you go say, yes, tell me o. Yes, tell me say, yes, tell am say, if this woman know the kind person wey you be, even if he born 20, he go leave you. You love me because say I get three house. Why I tell say You see, I still come know, and you no see call me sit down say you no call me sit down one day say Na dem dey give you relationship. You see those lie wey I lie for you that day, when I come say I get three house, I get car, I get school, I by talk am o. I say, ah, really, you by talk am? I by talk am o. E no come out for this boy mouth one day. All till now, he still claim me 100% right. Even if you lie, say no woman, that woman come later know the kind person wey you be. You supposed to, you know, you admit yourself, you come dey truthful, you come dey open up to that woman. You go see the way they make her, they make, they zere, they make parable say, my husband do. I say you beat them, no dey beat them again. He say if he beat them, you call. I say no, if you try beat them again, I'll tell police. No dare me. He say woman I da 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 ogun igbo e. I say no, you want dare me. Woman I think. I say beat them again. You beat any of them again. Beat them. E never even reach 1 hour. The next thing, igbia, igbia, igbia. I say Jesus. Now you're Russian. I say Renora gbemu. Now I say Renora kill me. You want dare me, abi? You want dare me? You dey beat these children. You dey beat these children. I don't say when women no dey beat them again. Una know our mother dey dey jealous na about say money dey, man dey beat children. Beat, get beat. Do we go take do yam? Ikpiya, ikpiya. If not, I do something five times. That five times, na beat you go take correct am. If two children no still get body, they do something 10 times. That 10 times, na beat you go take correct them. I say, "Gibe kana kwomi, ugbibe kana gbe." Gibe kana kwomi, iga bawe da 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 no muna na fi me ko so. Oh, ima bawe. You go allow your secret prayer will turn back to you. If I lie against you, ije, I will not use lie to for ije, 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 ije ogelele we. I will never lie against you. As you see beat them, beat them, beat them. Now I call police. As I call police, now I say, this man, he beat my children a lot. I don't like them. I don't like it. Really? Now I say yes. Now the shandy no get come out. Now the pursue and come out. They come put that man, they come put that thing for record. Say, Enoge, they beat these children too much. You maltreat them a lot. Before that incident happen, say you are not even say, yeah, me I can't get children come out. So now when nobody say who buy this bicycle for them, we are men, you have a guarantee. Enoge prefer to dey play game for inside. They play game for inside. They drip am me as mustard. They play game for inside. They drip am me as mustard. Now I call police for Enoge say, hey, don't be bekana your one boy. Now do amuna zemu no so. Ufio bogbe. I will tell you, I will tell you this thing say, Enoge fio bogbe. Ogbele, ogbele biekana. So police no go trust her again. Government no go trust her again. Towards the children. The day when you see hit me when I newborn, you see I insult her. I newborn. They do me operation two times. You see I curse you. The next thing, you no get, oh, he use the gear well. He use her hit me for where for do operation. Now your fate. My people, now your fate. You say I curse her for where my friend dey. All the time go dey say whether na me start to dey born. Na me start to dey do operation. Na me start to dey do operation. I dey pay. Iye ko hu he here. Iyo bo de ko yi. The next thing, when they must swear no operation. I dey ma or eya vibe bi asi gba sense gba ne. Only two times when they do me operation, you ma ugwu ayegbe, ugwu ahwomo, ugwu awewiropa. Nothing, nothing. Nwe okame relax, okame relax, relax. Ni me wona, ukwe, ugwa, owiropa. Okame, in the next, na me o see get up for my pain, na me o see nurse baby. Na me o see nurse baby. So as you hit me for where I for do operation, I just faint, I just collapse. I come dey out of conscious. Neighbor from our neighbor come from window. He come from window, notice say person fall, he no get up. Person fall, he no get up. Na neighbor come call police. They come call ambulance say these people be like say they dey fight. The way e take hit this woman, this woman fall for ground, e no get up. I tey for ground. After I tey for ground, the way the ground take cold, I come dey suffer, dey get myself small small. Make this man still carry me get up. Me he still pour water for me. He come dey say, I know say you dey hear me o. Ukpagbe, ukpagbe wa, ukpagbe. Later, police and ambulance come. Police and ambulance wey come this house, they dey go 100. Police and ambulance wey come, they dey go 100. As they come, I suppose fit bear am, get up, pretend like say nothing happen. Now I tell them, now I talk for my mind say, if I get up, man wey I born for, I know say e no get sense. E go do another wonder tomorrow. E go say e go still get up. E go say e go still get up. My people, now I lie down for ground o, now police, ambulance, everywhere full. They knock, gbi, gbi, gbi. They knock, gbi, gbi, gbi. Now I no get cut open door. They see me, they see me for ground. Now they come say rush me get up. Fix this thing for my hand. When I take born, they come say my blood pressure e high. Fever e join am. Now they take police, ambulance, everywhere full. Now they take rush me go hospital. Now many, many, many council people come dey ask me question, say, wetin happen? Now I say nothing. Because I new born. E dey system say na two times they operate me. Now I say, if I say make I talk, this man na Nigeria direct e go. The world no know the pain wey I go through, wetin I go through. The next thing wey dem talk, dem say, ọdí ọ̀dà fún ẹ lọ gbálẹ̀gbẹ́ o, ọdí bọ́tọ̀ dà fún ẹ o, ọdí bọ́tọ̀ dà fún ẹ o. Ọ̀rẹ́ mi náà operation, di Maria arrange gbè mẹ́. You no know what is called postpartum. You don't know the meaning of postpartum. Say they operate this woman two times. And people, so now police come take call social. Because I don make that allegation say this man dey beat these children. So they no go let am, these children stay with am. Till I come back to hospital, till I come back from hospital before they go bring these children come for me. So I come spend 3 days. You know, you are still a baby. You tell me to do this, I will do it. Enoge, You tell me to do I tell you yesterday, say, I will do it. Go and ask your mother, go and ask your mother your real age. You are not yet a 40. You no behave. Ebe ni be so bo. I will never marry you. Eh, but no be me no gree me put money for my head. When I don't know say na yeye person. No be me no gree me no put money for my head. But I agree. I agree. Na yeye person I marry. No be me no gree me put money for my head. No be me no gree. No be me no gree me put money for my head. Na man like you wan put money for my head. No be me no gree me put money for my head. The time when you say I dey agree, you dey tell truth say na me no gree me put money for my head. But I no gree that time because I know say you no be better person. I know na born I wan born, I no wan marry you. You are not a man that can marry. All your born train my children, they live my life. But go and find your document by yourself. Na you give me document. Go and find your document yourself. Go and find your document. Go and find. Why will I give you document? Why will I give you document? I don't know where take asalo. I don't even take asalo. Why they no use the words of mouth take grant you? Why they no grant you? Why they no grant you? Why they no grant you? You will engineer me, engineer me, engineer me. Ene nutana, eh? If na truth, if na truth, if na truth, or that way, I'm making way, man. Eh, oh, say na lie. With that thing wey you dey fight, you no go lie lie, you no go lie lie see am. That thing wey you dey fight, you no go lie lie see am. Monica is not a good person to me. My people, I say, my sister, my people, may I shock una, make una come. I new born. I get record, I get evidence. I new born. This man hit me for where I for do operation. I go faint. I beat you. This man hit me where for do operation. Na police come pack children say they cannot give you these children. As I come back, now they bring children come for me. A newborn, a newborn. I use operation take born two times. They tell me this man wan bring food come for me. He go put pepper soup for cellophane. He go put salt for cellophane. He go bring, he go when rubber full his house. He go bring food come for me. He go bring food come for me for hospital like slave. He go bring food come for me for hospital like slave. Ọmọ ìyá yẹn, ọ ṣe pepper soup yẹn, ọ ṣe pepper soup yẹn cellophane. Ọmọ ṣe cellophane. You wanted to frustrate my life. He go come dey ask am say, "Where plate?" He go say, "Plate no dey." And then from cellophane, cellophane dey eat. I say, "What?" Cellophane, cellophane. Who were there to like? What? Rubber no full outside. Rubber, the rubber. Rubber no full outside. Rubber no full there. Now let your friends. Rubber no full there. Let you make your put up for me now, get out. Rubber no full there. You never call your friends. Make them put up. People. Make you make them put up for your house. This man teach me. I say he call police for me. The time when me come dey start, I say no yours fear. Now I use police take tire am. You dey find document. I no wan give you document. I mean they give people document. Your character no let you take get document. Tell am say, Your character. E dey borrow from left to right. I come teach am say this one na Europe. She will leave me inside the saga. This one na Europe. They no dey borrow cloth. If you wan buy cloth, go New York. Go New York. I can't really teach this boy how not to dey borrow cloth again. This one na Europe. Not dey borrow cloth again. If na only that one me teach you alone. You not get boxers. Women boxers in the kun. Woman wey make you dey see better money today. You no get boxers for bed for men. When I know Enogie, e dey smell. E dey smell. Enogie fit wear one boxers. From social media, you are using to build your house today. E fit wear one boxers. Money can teach me how to fish. This woman will be quarreling with me, sir. Etu when I go on, yeah, go on. My people, una dey hear just now. You say I go hospital. I go hospital. Every Police. All the people have made. I go hospital. People get problem with. Na be Vera and Lolo. It's I go hospital. You engineer me. Police come pack police. Police come pack pikin. I laugh. I laugh. Enogie say I dey call police for her. You started the, you teach me how to call police. So if I call am for you times two, no cry. No cry because you taught me how to call. You taught me how to call. You taught me how to call police. Una know wetin be pepper body, no, una know wetin be pepper body na because say they never give am document. 5 days ago, this woman insulted our union. They never give am document. Because say, see where I Na make body dey pepper am so. Aduru when you take, na me take o. Problems with that woman, Monica and If I ever tell you say make you saga see well, wetin your prayer point go on, your prayer point go work for you. No say I no tell me say wetin well. Wetin you dey pray for? Wetin you dey pray for? Eh? You no go ever see am for your life. Somebody dey chop your money. Monica, when you talk say person chop your money, at the end of the day, this same Monica, you are not telling me that, hey, if I'm my way, you teach me. You no go ever see am for your life. When Paddy Murphy dey saga Monica, no be you sneak inside the door of Asabi, no be the saga take start. Me saga about. No be the saga take start, no be you sneak, no be you sneak enter Epa, no be you sneak enter. For inside house, e no pass outside people. E no pass outside people. E dey say wetin my, e dey say see wetin my mama talk, my mama humiliate am. But wetin your mama tell me on free say for live video? My mama say what he said because of tension, because of his fear. Una know the kind one thing e get some one day my people wey im mama call. My people that day, truth to be told, na just prank. E no get call im mama o. No get call im mama say, EJ, e go wetin dey happen o. See o, I dey tell people say I build that so I wan put my pikin name o. That one, it was 100% prank. Enogie know say even if he build mansion, he put pikin for Nigeria, he put him name. That one no figure me yet. E no concern me. But that one that day, it was a prank. Enogie come call him mama say, EJ, we want make you make this thing dey real, make people believe say na real. See wetin you wan talk o. If we dey live video, we go call you o. But una no notice, we come make that man love you for who you are. When Enogie don take deceive me, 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 deceive me. Sometimes I ask myself, say, after everything, the way I take live my life, na this kind nuisance man me for come end up in how which way? E be like girl wey you rock, rock, rock. E come go end up for a native doctor. E just be like girl wey you rock, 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 rock. E come go end up for a native doctor. Na me, na so my life. That is just my true life story. If the boy dey nice, say the woman dey carry the boy fine. That is just my true life story. A abusive word wey dey Enogie mouth. Now I come talk, now I say, see, when dem no get reply, very people, we are turn the next thing. Enogie just dey lege for my eye. Let today be first and last. No talk to see well like that again. See well no be your mate. See well dey husband house. E dey na a very responsible woman. Let today be first and last. Don't talk to see well like that again. Jesus, are you for real? If me talk to see well anyhow, for example, na your duty to even warn me. Say me no talk to see well like that again. Now I say, ah, if you talk this matter pass here, no try am again. Tell me say, now I say, see, we never call you one day. Say, Mama Nora, I offend Mama Nora. Mama Nora, the way you talk to me, I no like am o. May you ever call me say, may you ever call me say, Mama Nora, the way you talk to see why you offend am, he offend you. Wetin dey happen? The next thing, Enogie begin dey warn me. The way you take dey talk to see why I no like am. No try am again. No try am again. Now I say, ogun ogbon gbese why. Now he carry water. He dey tell me say I draw baby. Now he carry water. He pour am for my body. Now I rush am. I go begin dey fight. He carry my head. He use am hit wall. Wetin you do? Now I fall. As I fall, now he come pour water. He come pour water. He come pour water for my body. Wow. Now neighbor take see am say we dey fight. Now neighbor call police. How neighbor take see am? All the time, if friend go dey tell am say, if you and this woman dey quarrel, if you and this woman dey quarrel, dey comot for inside house. Dey comot for inside house. Enogie lie lie o, no wan comot for inside house. He go wan follow me dig am. My people, as I see say the quarrel too much, so the same thing I did yesterday when I take off wifi, make the whole quarrel, make the whole quarrel for your cut, make the whole quarrel for your cut off. Make the whole quarrel for your cut off. Now I go open window to take put fear for this man body. This man come wey dey join me, dey call police. Now neighbor come take really call police. A police come, now you come control. Now you control myself. Say nothing dey happen o, everything dey okay. Police come say, are you sure? Are you hot? Are you okay? Your man hit you again. He hit you again. Now I say no. You come open hand. Dey fight me. Use my head hit wall because of see why. My people, untouchable Stella is my weakness. Even get one boy that time wey me and Vera dey do saga. Vera talk one word. E get one boy wey dey here. If me and Enogie dey quarrel, e go carry phone, e go call police for me. Me wey be woman, e go carry phone, e go call police for me. Na me come take know say, ah, dem dey call police. Okay, if quarrel dey, dem dey call police. Okay, I see. Now I come call people. As I call people, now those people come talk say, as your man dey call police for you every day, so e no good o. As Enogie dey call, I come go call my godmother. My godmother come say, Nene no get a police in when na. Eh, ma, because na woman na dey need. As your man dey call police for you, men no get stop am. Now I say, okay, Enogie, you dey call police for me. You dey call police for me. No problem. Now I say, first to do, e no dey pay o, no problem. As I see say e don call police for me four times, na me use the police take tire am. Na I use am tire am. Na I use am tire am. Anything I go call police for am. When they come throw am out, because you started calling police on me. No be first, no be second time, no be third time. The time wey me come use am tire you, you come dey narrate me say I dey call police for me. Who started calling police for the first time? E dey use people rat. Who start calling police? Who start calling police for the first time? All his friends come even come abusing words, eh? Abusing words wey dey no get mouth. As na just say, and I no go come even teach me. Now people wey know me don say this one wey dey talk. I need to come strong. Make I no go kpe. The kind abusive word wey dey no get mouth for the quarrel. I come need to strong. Dey fire am, dey give am abusive word back. I come over lose respect for am. Na I say you are this kind of man. You are this kind of man. All the time, you no give me document. You no give me document. You no give me document. As you come this country, as you come this country, come chop adoro. As you come this country, come chop adoro. Na so me come this country, come take chop adoro. As me come this country, come chop adoro. Everywhere wey dey come down to chop adoro. Okay, why your words of mouth? Why your words of mouth no grant you the way your words of mouth, the way my own words of mouth grant me? When you come dey tell me say I no give you paper, I no give you paper, I no give paper. Na me dey give person paper. Four children. My people, na me dey give person paper. Your behavior no make government give you paper because of you dey fight me every day. Police dey come. You no go see reserve say make you go out. Your friends go see come. They go see tell you say Enogie, wa ko na aga come. Akpa oware, alaja akpa oware. Enogie go wan follow me dig ground. He go use abusive word. He go use my abusive word take finish. He go use abusive word take finish my life. Abusive word wey dey no get mouth, eh? Abuse as you take dey saga people for Facebook, dey talk everything, eh? Na so Enogie take dey saga me for inside house. People really, people are my weakness. Untouchable Stella is my weakness. Zibesi are my weakness. Zibesi is my weakness. I marry an unforgiving soul. My sister, this life, eh? If you know man, if you know man or woman, wey wan burst out for 2 weeks. The DJ Wisdom, Ogize borrow, Ukpon borrow, Ukpon borrow, Ukpon borrow, Ukpon borrow, Ukpon borrow, Ukpon. Now I call and say, my guy, this one na Europe. Go kick, go New York. You see Polo, 8 euro, 12 euro, 4 euro. Go enjoy a party. Now make I get one party when I follow Mommy Biam, when Mommy Biam take on Germany. People come dey laugh me say I no dress well, my shoe no dey okay. Na my shoe, na my clothes. I no borrow am. I wear wetin I get go party. I come see later, I come put am through. Say dem no dey borrow. This one na Euro. Dem use am laugh you tomorrow. I